or the Salafi manhaj is everywhere and on every tongue. And some groups that used to wage war against the Salafi da'wah openly and still fight it in secrecy and from the inside rides the Salafi trend, because they discovered that there is no acceptance to that move that is established on move right where you are. No knowledge, no mannerism, and nothing new and beneficial. So I believe that any Salafi group, if it left its previous methodology, is affected by the methodology of the Ikhwan al-Muslimun, whereas we try to gather as much number as we can around them. The Sunnah of Allah does not change and is not replaced. I mean, like He said, وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا. A human being was created weak, for he is not able to do everything altogether. He is not able to accomplish in knowledge, in politics, in economics, and in gathering. There has to be a limitation in every knowledge to be considered at least from the fard kifaya obligation. So when any group is directed after working in the circle of knowledge from what we call tasfiyah, purifying this Islam from what it is free of, and the details you heard more than once. They compared to that upbringing the few groups around them, and when they have widened the circle of grouping and gathering, the authority of purification will flee from them. And a lot of people, a lot because 1, 2, 5, 10, let's suppose they are from the most knowledgeable of scholars. They cannot upbring the thousands on authentic knowledge and on the correct upbringing. Then, if they busy themselves with grouping and gathering on the methodology of the Ikhwan al-Muslimun, they will lose educating on the methodology of the book and Sunnah, on what our pious predecessors were upon. This audio file has been downloaded from salafitapes.com. May Allah be pleased with them. لهذا أنا أقول لا أنكر أي جماعة على أي جماعة تقوم بفرض كفائي، لا أنكر هذا، لأن لا يمكن إلا هذا. مثلا أنا لا أنكر على مسلم يتخصص في دراسة اللغة العربية، لكنه لا يفقه من فقه الكتاب والسنة شيئا. لا أنكر على شخص يتخصص في أي علم آخر يكون من فروض الكفاية إلى آخره، لكنني أنكر تفرق ذوي هذه الاختصاصات وعدم تكتلهم وتعاونهم بعضهم مع بعض. هذا الذي نحن ننكره. فلو فرضنا أن الإخوان المسلمين أخذوا جانبا من هذه الفروض الكفائية وتخصصوا فيها، لكنهم ما عادوا الطائفة الأخرى التي تتخصص في غير تخصصهم، كما أن هذه الطائفة الأخرى لا تعادي الإخوان المسلمين لأنهم تخصصوا في واجب آخر، وإنما هم كتلة واحدة كلهم يعملون تحت الإسلام المفصل. وأنا أعتقد جازما أنه لا يمكن أن تقوم قائمة الدولة المسلمة التي يشترك في المنادات بها الطائفة السلفية المنصورة، الإخوان المسلمون وحزب التحرير غير المنصورين، لأنهم الصفات التي جاءت في السنة غير منطبقة عليهم. لا يمكن أن تقوم قائمة الدولة الإسلامية إلا بتعاون كل هذه الجماعات على أساس الكتاب والسنة وعلى منهج السلف الصالح. أنا أقول السلفيون المتخصصون في فقه الكتاب والسنة على منهج السلف الصالح ويحاولون أن يحملوا أنفسهم على الاقتداء بالكتاب والسنة في كل كبير وصغير، لا يفرقون بين ما كان فرضا وما كان سنة وما كان مستحبا، بل يفعلون من كل ذلك
ما هم يستطيعون، بخلاف الآخرين الذين يقنعون بأن يتبعوا مذهبا من المذاهب دون أن يعرفوا الصواب مما اختلف فيه الناس. فهؤلاء السلفيون إذا ظلوا في هذا الجانب فقط ثم لم يأخذوا بالجوانب من الفروض الأخرى ولو بالتعاون مع الطوائف الأخرى، فهم أيضا سيظلون مكان فراغ. فلا بد إذن من تعاون كل الجماعات كل باختصاصه. ولا شك أن أهم شيء مما ينبغي القيام به من الإصلاح هو ما عليه السلفيون في عالم الدنيا كله، وهو تصفية هذا الإسلام مما دخل فيه وتربية المسلمين على هذا الأساس. نحن لا ننكر القيام بالفرائض الكفائية، لكننا لا نبالغ فيها كما يبالغ الآخرون في ذلك. وعلى هذا الأساس إذا توحدت الجماعات في كل جماعة في اختصاصها مع الجماعات الأخرى تحت دائرة العمل في حدود الكتاب والسنة، كما قلنا آنفا ابتداء بقوله تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إلى آخر الآية. أنا أعتقد أنه يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. أما أن يظل كثير من إخوان المسلمين يقولون: يا أخي هذه الدعوة تفرق الناس ولا تجمع، نقول شنشنة أو شنشرة نعرفها من أغلب. وهذه المشكلة أنهم لا يتعاونون مع هؤلاء الذين يقومون بواجب التصفية ويتهمونهم بأنهم يفرقون. فإذا تعاونت كل طائفة مع الأخرى كل في حدود اختصاصه، أعتقد أن هذا هو السبيل في إنجاح المسلمين وإخراجهم من هذا الضعف الذي وقعوا فيه. الآن يا أستاذ عندك شيء تفضل به. That is why I say I do not forbid any group that establishes al-fard kifaya. I do not forbid that because only that can happen. For example, I do not forbid a Muslim who specializes in studying the Arabic language, but he does not understand anything from the science of Kitab and Sunnah. I do not forbid any person that specializes in any other knowledge that is from the Fard Kifaya, but I forbid the division of the owners of these specializations, and they're not grouping and cooperating together. This is what we forbid. So if we suppose that the Ikhwan al-Muslimun took a side of these Fard Kifaya and specialized in them, but they did not have enmity towards the other groups that specialize in other than their specialization, as well as this other group does not have enmity with the Ikhwan al-Muslimun because they specialize in another obligation, but they are one group, all working under the purified Islam. And I believe with certainty that it is impossible for the Muslim nation to be established that the victorious Salafi group join in calling to it. The Muslim Brotherhood, Ikhwan al-Muslimun, and Hizb al-Tahrir are not victorious because the descriptions that came in the Sunnah are not with them. It is impossible for the Muslim nation to be established except by the cooperation of all of these groups based on Kitab and Sunnah and on the methodology of the pious predecessors. I say, the specialized in the science of the Kitab and Sunnah on the methodology of the pious predecessors who try to enjoin themselves in following the Kitab and Sunnah in every big and small, they do not differentiate between what is obligatory and what is Sunnah and what is mustahab, but they do from all of this what they can, contrary to the others who are content by following a madhab from the madhabs without knowing the correct and what people differed on. Those Salafis, if they remain on this side only and then they didn't take the sides of other obligations, even by cooperating with other groups,
they will also remain. Move right where you are. Then it is a must for cooperation of all groups, all with its specialization, and no doubt that the most important thing from what should be established from Islah is what the Salafis are upon in all of the world, and that is purifying this Islam from what entered in it and upbringing Muslims based on that. We do not forbid establishing the Fard al-Kifaya, but we do not exaggerate in it like others exaggerate in that. And based on that, if these groups unite, every group with its specialization with the other groups, under the circle of working within the bounds of Kitab and Sunnah, like we said earlier, starting with his saying, Most High, وَإِذَا اخْتَلَفْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. If you differ in something, then return it to Allah and His Messenger, to the end of the ayah. I believe that on that day, the believers will be happy with the victory of Allah. As for a lot of Muslim Brotherhood, Ikhwan al-Muslimun, saying, this da'wah divides people, man, and does not gather. We say, a chain that we know. And that is the problem. It is that they do not cooperate with those that establish the obligation of purification. And they accuse them that they divide them. If all the groups cooperate with each other, all within the bounds of his specialization, I believe that this is the way in rescuing the Muslims and letting them leave this weakness that they fell in. Now, sir, if you have something, go ahead with it. قلت جزاكم الله خير أن الإخوان كانت خس كانت راوح وقع في قلبي اتجاه جديد الذي يأكل الإخوان أكلا وهو يقدمهم في الحقيقة لكن إلى الوراء لا إلى الأمام وهو لا مكانك راوح لا يكون على مكانك راوح إنما يقدمهم إلى الوراء وهو اتجاه ترابي الذي يعني الآن له في صفوف الإخوان يعني منزلة كبيرة وشنشنة ويزينوه وينادوا فيه وله امتداد سواء في دول أوروبا عند المسلمين أو في أمريكا أو حتى في داخل صفوف الإخوان اللي هو انشق عنهم وخرج عن تنظيمهم. لكن الآن يوجد شق في التنظيم العالمي في الإخوان في كل بلدة من بلدانه هناك يدافعون ويتحمسون ويمدحون فكر الترابي وما ينادي بالترابي. ممكن نعرف شيئا عن دعوة الترابي؟ أما الترابي فينادي بالطرح الحضاري الإسلامي وينبغي أن يطرح الإسلام على وجهه الحضاري لا على وجهه التراثي الباري وينبغي أن يصفى القواعد المسلمة عند العلماء وعند الفقهاء من مثل مثلا أصول الفقه من الذي وضع هذه الأصول ولما شروط القياس وشروط الاجتهاد وشروط بل مانع أن يطرح الحكم الشرعي المختلف فيه على الناس يختارون رأيا من 10 آراء أو من 5 آراء أو من 4 آراء في خلاف بين الناس يختارون الأنسب لهم والأنسب بالحضارة والأنسب بالرقي. وهذه التشديدات التي وقع الاعتماد بها المسلمون هي التي وردت ردود الفعل عند الناس فما انتشر العري وما انتشر التفنن في الموضة والازياء إلا بوجود من يعني يتسترون التستر الزائد وينادون بالغطاء والأسود الذي يعني فيه ستر وجه أو ستر وما إلى ذلك. فهو يطرح الإسلام على زعمه طرحا حضاريا لا يعني النظر للنصوص وكل نص على رأيه له ملابساته وله ظرفه وما ينبغي لسنا مقيدين بهذا الفهم. هذه شنشنة مني على فكره العام لكن فكره الخاص حقيقة يحتاج إلى يعني متابعة دراسة دقيقة لكن هذا ما يقوم في ذهني من خلال سماعي لبعض كلماته وقراءتي لبعض ما كتب من مثل كتابه عن المرأة ومن مثل كتابه عن التجديد في كل عفوا كتابه عن المرأة عندك؟ عندي نعم. ممكن نستعيره؟ لا طيب نحن نتهيأ أن ننصرف الآن. نعم. أظن الجواب عن هذا السؤال كافي إن شاء الله. جزاك الله خير. الله يعطيك العافية.
جزاكم الله خير.